Phongo dakti pusawi renno thangdi hini dagina nangnai buma bupa songsi jai kri hinke busaba totra phongoi khor ke thunai no cherai jora khasia jora hinke ba omohai no mangpli kasoi pheka mungya kami hatiwo babisha bkhago juda mota sinai nungnai dofano hamjanai rok salbrum sakni pokni rang sebai kolom tikhiklei sakni samung khomong yakarei dophak tuluk tongmano tisana bagai khorang dilai tongo Dragsalai lama korei tongmano lama kaham phungna bagai tuburani bagai hojak panda hayakeba awareness rok khaitonglayo ajoramuno te babisha bkhago nukjaka phungai siri samung khomong yakalai sakni khlaitai boglai tongthoklai biritulung rongkhe yago tokti yaparjung haike mwnwilaijak hati kjaro thangnai suni lamago phalnago asugoi kebono kiriya khaturi chererokno pujungna jorawase chererokno lama korei tongmano kasoya karisi sal kathang phang dadak sidak joto borok nungmo jagao 17 ridi 18 ridi inglai tas thari tonglai jao kokono tongo give respect take respect nangokrasi chererokno kaham phungma kri lama kaham phungma kri hinke nini busa buti rokbo jaite gusti dofani borok rokle tamo surungsinai belai no lajima singsa warama singsa samung khumung yakari boihogo thana jora samungo thana jora habamonogo thana jora se comedy show cholwi tongma haike Mwnwilaijak Swrwnglaijak nainai de chini sangcha tini mangplibo kami amsayo okra hinjanai rok bobo haike broni phung chengi tonglai 참 खुशी ढंग से डालना खुशी है yang si menilai beli 참 खुशी ढंग से डालना खुशी है yang si menilai beli 참 खुशी ढंग से डालना खुशी है yang si menilai beli 참 खुशी ढंग से डालना खुशी है yang si menilai beli 참 खुशी ढंग से डालना खुशी है yang si menilai beli 너 따스한 게 자꾸 나오던 거야 되가 어른 진니 부파용 버사부터 바जार 똥래 jadi foto বস্তু দিন লয় তাম লয় nó nó cả hàm mà to hả ăn dư nó được thường tao mới nhận cái của nó có cái thằng thằng này đi ba Bener ini dulu. Temen 18. Temen 18. Ini. Keren. Oke, ini tang tong khư. Keren. nó cầm Hai, siapa sih setengah itu semua? sabar sehingga batal tengah man Kita boleh nak sendiri ada. Hai, nó kisah apa nak kumara kota semua itu ba hah kumara tengah man no mau bazar ya di ba bang busa putih hingga di ba ro Chakrarog itu satu. Oh, kemana ke kaki sini? Kelas. Kan, cak.